Gorédde sairjon dhahite zai, sairjon tuaite zaite zaite íte zena goijjé no óibo, tattú íte ar dahái faribá né? Gobá tuai faribá né? Gobá keéngorí daháiyum eçé? Góthona yían aiccé, honnót aiccé? Moslai lian aiccé dé, Helal bin Umayya hoiyé uggwá sahabi. Helal bin Umayyaye nizor bibir sáte Curaik bin Samha buli hoiyé uggwá manúic, íbaré hóraf hámor mazé deikké, yáni zenar mazé deikké. Zettór mazé deikké, tunór mazé e mamala yían Rosul sallallahu alaihi wasallamore zaiyóre hoódde, "Ya Rosulallah, añár bouwe folanar loi eilla burai goijjé." Rosule hoódde, "Sairgwá gobá dahá foribó, gobá asé né?" Íbaye hoódde, "Ya Rosulallah sallallahu alaihi wasallam, añár bou ar zon loi hórafi gorér, añí eçé gobá tuaite zaiyum né ki, tará haçi no felaiyum né fatari gorí age? Añí gobá hoçé tuaiyum eçé?" Iín hudú hotá hotá, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Na, gobá dahá foribó." Rosule barbar gobá, Rosule barbar gobá tuar. Hé tunór mazé sahabi íbaye hoódde, "Añí gobá hottú faiyum, añáttu gobá nai. Añár mosola yíanor somporke Allah tabaraka wa taala onore hámaka hámaka ki gorí dibo, wazeh gorí dibo." En hoiyóre zettór mazé Rosulore hoiyé, fore Allah tabaraka wa taala Jibril alaihissalatu wassalamor maiddome ei Suratun Nuror ayat íba elan gorí diyé honnúa yá, "والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين." Hoódde ze honó uggwá maincé nizor bouwore tuhumot lagadde, mani nizor bouwore elzam lagadde, tuhumot mani nizor bouwore elzam lagadde, "Ei tui folanar loi zena goijjós," en hoiyóre elzam lagaiyé, elzam lagai diyé, yíanor mazé zodi hoódde tottú zodi sairgwá gobá no táke, "ولم يكن لهم شهداء", íbattú zodi honó sakki no táke, "إلا أنفسهم", bana nizor nofs nize deikké dé, añí nize deikké dóro, añár oinno honó gobá nai, nize deikké. Toi tunór mazé ki hoiyé? "فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله." Tóile manúic íbattú hoó gobá dahá foribó? Sairgwá gobá dahá foribó. Zodi íba háñsa ódde ói dekíle, zodi gobá dahái no fare, hoódde gobá dahái no faille hoódde ítarare ki gorá foribó? Lian gorá foribó. Lian mani Allar nobi boyan gorédde, ek nombor mazé íbare sairbar sóon goráibo, fañsbar sóon kul hále. Sóon hobar, fañsbar kosóm hábaibo, ekbar kosóm hábaibo dé, añár bouwe folanar loi eilla goijjé dé, yíanor mazé añí háñsa. Yáni añár bouwe folanar loi zena goijjé, yíanor mazé añí ki háñsa. En hoiyóre Allar kosóm háiyore hoibó. Abar ódde hoibó dé, añí Allar kosóm hái hoódde, añár bouwe folanar loi eilla burai goijjé dé, yíanor mazé añí nizor sóke deikké añí háñsa. En hoiyóre hoibó. Abar sóon goríbo, Allar kosóm gorí hoódde, añár bouwe folanar loi eilla goijjé, añí sóke deikki. Tinbar, sairbar en hoibó. Fañsbaror mazé zaiyóre manúic íbaye sóon goríbo dé, fañsbaror mazé. "والخامسة أن لعنة الله علي." Fañsbaror mazé hoibó dé, zodi añí hoóidde yíanor mazé, zodi añí zútha misá ói, yáni añár bouwe no goré, no goré dé añí zodi ki zenar tuhumot lagai dói dekíle, añí zodi misá ói dói dekíle, Allar kosóm gorí hoóidde, añár uore Allar laánot forouk. En hoiyóre fañsbar sóon gorá foribó. Fañsbar sóon gorí ere hone goijjé dé, beçai goijjé diya. Yar fore zaiyóre ki goríbo? Beçiré sóon gorá dibo. "ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين." Héndilla yar fore zaiyóre ze maiyafuare zenar elzam lagaiyé, nizor beçaiye, maiyafua íbare hoibó dé, tottúre fañsbar sóon gorá foribó. Keén sóon gorí maiyafua íbaye? Añár zamaiye añáre ziyán elzam der, zena goijjé buli hoiyóre, yíanor mane añár zamai misá, añí háñsa, yáni añí no gorí. En hoiyóre ki goríbo? Ekbar, duibar, tinbar, sairbar sóon goríbo. Allar kosóm gorí hoómodde, añár zamai añáre elzam der dé yíanor mazé misá, añí no gorí, añí háñsa. En hoiyóre sairbar sóon goríbo. Sairbar sóon gorí baade fañswá baror mazé maiyafua íbaye kosóm háibo dé, zodi añár zamaiye ze elzam mane añáre der, yíanor mazé zodi añár zamai háñsa ó, añí misá ói, añí gorí baade zodi no gorí hoóidde ói dekíle, hé surotor mazé, "أن غضب الله عليها", e añár uore Allar gozob forouk. Sóon bec kom, morotfuare kule laánot forouk, ibáre surotor mazé fañsbaror mazé añár uore Allar gozob forouk, añí zodi zena gorí táki. En hoiyóre fañsbar sóon goríbo. Fañsbar sóon gorí baade tará cómsar gorí faribó né? Fañsbar sóon gorí baade tará cómsar gorí no faribó. Ítarare azibonolla bóli síra gorí diya foribó. Endilla házar házar somazor mazé beça beçi zenar elzam lagai de, añár hañsé bout mosola aiccé. One ze tóile yiánore hoó de moslai lian, hadis Buhárir mazé aiccé, 4747 nombor hadis, areggwá hadis Buhárir mazé aiccé, 5313 nombor hadis, lianor mosola somporke. Wakiya óilde Hélal ibn Umayya, sahabi ibár bibir loiyóre zenar elzam lagail, waki maiyafua golot accíl. Maiyafua zena goijjé, kintu gorí baade maiyafua misá sóon goijjé. Rosul sallallahu alaihi wasallam fore zai dahái diyé, e maiyafua zettót misá sóon gorí felaiyé, ehón tui ibáre hono ki gorí no farer, hono sasti di no farer. Last Rosule cíñai dedde, ze morotfuar loiyóre maiyafua ibá zena goijjé buli hoór, morotfuar ibár sokol surot Rosul sallallahu alaihi wasallame zane. Hoó de maiyafua ibáttu zodi suk endilla, gar mangula endilla, dhuña endilla, e surot loi zodi fua ódde ói gele buzibi de íba folana zena goijjé de fua. Zodi e surot no ói zodi oinno surot ódde ói gele buza foribo de beçar fua ódde. Eén hoiyóre fore Rosul sallallahu alaihi wasallame faisala diye hadisor mazé, faisala donor fore, fore saádde maiyafuattú ódde, u zar loi zena goijjíl Curaik bin Samha hoóir, ei itar loi red dilla, boinne dilla gofu óiye. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame zettót mazé liyan gorí di félaiye, íbarore hono ar dura nai, íbarore hono ki nai, ar rojom nai. Ar noóile hoóde, aññí zodi ki goittám, maiyafua íbarore rojom goittám hoiye. Hétolla bóli hoiyúm de, híyanore hoóde liyanor mosola. Hétolla cámi istiri ekzon ar ekzonor dilla zenar elzam lagaiyé zodi gile, ítarar mosola yíanor fáisala endilla ya. Yíanor mazé abar kiyal rakíban, zodi liyan zodi fáisala óiye de gile, kiyamot foijjonto zetókkal duniyar mazé tuñí háyat fo, maiyafua íbaré ar biya goríbar hono cúzuk no táke. Hádis Abu Dawud mazé esposto Buhárir mazé aiccé, Abu Dawudor mazé aiccé, "بين رجل وامرأة من الأنصار وفرق بينهما" hoiyé. Abu Dawudor mazé aiccé de, "ثم لا يجتمعان أبدا." Ze maiyafua morotfua, maiyafua ekzon beçaye beçire elzam diye zenar, zenar elzam lagai di zodi illa sair motto, fañs motto són hábaiyore zodi liyan gorí félaiye de gile, hé maiyafua morotfuain abodon zindigilla talak diya no foribó, otometikli talak ói giyói. Baz baz ruwaitor mazé beçaye talak diya no foribó hoi baade talak diye de asé. Tóile mot hotá talak diya no foribó, ítara sairó duni zonor dormiyanor mazé zindigilla ki ói zaibói? Sira ói zaibói. Ar hono surotor mazé neká goríyo, neká no goríyore hono somporko ítara tái no faribó. Ar mosola yíanor mazé sairó imam ettefak, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah anhum ajmain, sairó imam ettefak, liyan goijjé, maiya beçaye beçire elzam diye, kosom zodi háiye de gile, duni zone bos sira sira tara zindigi. Maiyafua mikká biya goríbo, iddotor fore ite mikká biya goríbo, bos furai giyói.